Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Kalakbar Maulana dengan NPM 220250101026. Di sini saya akan mempresentasikan tugas saya dengan judul Pengelolaan Daerah Aliran Sungai atau DAS Groweng Aceh dengan berbasis data mitigasi bencana. Kemudian awal-awal kita akan pengertian singkat dulu untuk DAS sendiri, yaitu adalah daratan atau dataran yang seluruh air hujan menampung di situ dan juga mengalir ke suatu sungai utama dan juga bermuara ke laut. DAS sendiri adalah memiliki peran penting untuk bagi penyediaan air, kemudian pengendalian banjir dan juga mendukung aktivitas sosial maupun ekonomi masyarakat sendiri. Kemudian untuk salah satu DAS terpenting di Provinsi Aceh yaitu adalah Groweng Aceh, DAS Groweng Aceh yang dimana berperan penting bagi masyarakat wilayah Aceh, Banda Aceh, kemudian dan juga sekitarnya. Namun pada 5 tahun terakhir DAS Groweng Aceh mengalami penurunan ataupun peningkatan kejadian bencana hidrometeorologi. Jadi penurunan untuk penggunaannya dan juga meningkat untuk kejadian bencana hidrometeorologi seperti itu. Kemudian bencana yang meliputi adalah banjir bandang, tanah longsor, kekeringan ekstrim dan juga sedimentasi. Yang dimana kondisi ini menunjukkan bahwa fungsi DAS ataupun fungsi lahan daerah aliran sungai ini mulai mengalami degradasi ataupun penurunan seperti itu. Kemudian untuk bencana yang sering terjadi di DAS ataupun DAS Groweng Aceh sendiri yaitu umumnya dipicu oleh curah hujan yang sangat tinggi karena di wilayah Banda Aceh ini hujan cukup ekstrim. Maka dari itu curah hujan yang sangat tinggi menjadi faktor utama, tetapi tidak hanya curah hujan yang sangat tinggi yang mempengaruhi kerusakan atau penurunan fungsi lahan dari DAS sendiri, yaitu dari ulah masyarakatnya sendiri, yaitu alih fungsi lahan khususnya di wilayah hulu yang sekarang diubah menjadi kawasan hutan dan juga kawasan kependudukan ataupun pemukiman, yang dimana sebetulnya ataupun awalnya yaitu adalah wilayah hutan yang cukup seperti alam yang berguna untuk DAS sendiri, dan sekarang diubah menjadi pertanian dan juga pemukiman oleh masyarakat, yang dimana menyebabkan ataupun meningkatkan limpasan permukaan air dan juga erosi tanah dan juga sedimentasi yang sungai ini juga meningkat seperti itu. Akibatnya wilayah tengah hilir menjadi lebih rentan terhadap banjir seperti itu. Kemudian penelitian ini bertujuan untuk menganalisis kondisi biofisik dan juga penggunaan lahan pada DAS Groweng Aceh, mengkaji hubungan degradasi DAS dengan kejadian bencana yang terjadi pada Banda Aceh sendiri. Kemudian serta merumuskan rekomendasi pengelolaan DAS berbasis mitigasi bencana seperti itu. Kemudian metode yang saya gunakan ataupun yang sudah saya masukkan ke dalam pengerjaan saya yaitu adalah metode di sini adalah pendekatan deskriptif kualitatif dengan memanfaatkan data sekunder yang saya dapatkan seperti data curah hujan, peta penggunaan lahan, serta data kejadian bencana dalam 5 tahun terakhir di Banda Aceh sendiri. Kemudian data tersebut dianalisis untuk melihat kejadian antara degradasi DAS dan meningkatnya kejadian bencana seperti itu. Kemudian untuk hasil kajian menunjukkan bahwa kondisi biofisik daerah aliran sungai Groweng Aceh sendiri berbeda antara wilayah hulu, tengah dan juga hilirnya. Untuk wilayah hulu ini memiliki topografi berbukit dengan tutupan vegetasi yang semakin berkurang karena beberapa penggunaan hutan ataupun beberapa vegetasi hutan sudah dibabat habis dijadikan pertanian dan juga pemukiman oleh masyarakat sendiri. Kemudian untuk wilayah tengah didominasi oleh lahan pertanian, sedangkan wilayah hilir berkembang menjadi kawasan perkotaan seperti itu. Perubahan penggunaan lahan ini yang diakibatkan oleh manusia ataupun masyarakat sendiri menjadi membuat atau meningkatnya erosi sedimentasi yang berdampak pada langsung wilayah hilir. Kemudian berdasarkan data kejadian banjir ataupun bencana tahun 2020 hingga 2024, banjir merupakan bencana yang paling dominan di daerah Banda Aceh di DAS Groweng Aceh. Kemudian kejadian sedimentasi sungai juga menunjukkan tren meningkat ataupun grafik yang cukup meningkat, dan juga tingginya erosi di wilayah hulu seperti itu. Tanah longsor ekstrim, kekeringan ekstrim juga sangat meningkat. Maka dari itu penggunaan DAS Groweng Aceh ini memiliki dua faktor
yaitu adalah faktor alam dan juga faktor manusia sendiri. Ya mungkin cukup sekian penjelasan singkat dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.